Ydw i'n sefyll tu allan i Ysgol Gymraeg Casnewydd, sef fy hen ysgol gynradd i. Mae'r ysgol wedi'i lleoli yn ardal Hartridge, drws nesaf i ysgol uwchradd Llanwen. Agorwyd Ysgol Gymraeg Casnewydd ei drysau ar cyntaf o Medi 1993, o ganlyniad i fwy na 30 mlynedd o waith caled a chefnogaeth gan rieni a chymuned a allai weld a gwerthfawrogi bydd addysg drwy gyfrwng y Gymraeg. Yn 2018, rhoddwyd yr englyn yma lan ar y wal i ddathlu chwarter canrif ar sefydlu Ysgol Gymraeg Casnewydd. Yn yr hen fyd swnllyd sydd ohoni, dyma sŵn llawenydd, sŵn criw dewr, sŵn cario'r dydd, ein sŵn ni yng Nghasnewydd. Pont gludo enwog Casnewydd yw logo'r ysgol hon. Am sawl blwyddyn roedd disgyblion yr ysgol yn mynd lan i Ysgol Gyfun Gwynlliw yn Horfaen ar gyfer ei addysg uwchradd. Nawr, mae'r plant yn mynd i Ysgol Gyfun Gwent Coed, yr ysgol uwchradd newydd yn y ddinas. Hoffwch chi gyfrannu i'r gyfres gan greu fideo neu rhannu lleoliad hoffwch chi weld? Gadewch sylwad neu anfonwch neges i ni.